Fàilte air ais, seo Fèiteag Trials. Agus an-diugh, air sgàth 's nach eil an aran sa bhùth air còrdadh idir, sinn a' dol a dhèanamh aran geal. Nis, tha mi a' leantainn recipe a fhuair mi bhon bhoireannach aig mo bhràthair. Seo. So, tha mi an dòchas gun tèid e gu math. Tha mi a' smaointinn gu bheil mi air aran a dhèanamh dà thursan riamh sa mo bheatha. So, bidh seo an treasamh turas. So, an toiseach flùr. Chan eil rùm gu leòr ann sa chidsin seo. Agus a-nis, biorran. Tha mi an dòchas. A bheil sin cus? Tha e a' faireachdainn mar cus. Mar gu bheil e cus. Aon àm, tha mi a' smaointinn, a' chiad àm a rinn mi aran, chuir mi cus biorran ann, agus bha fàileadh air mar beer. Cha robh e blasta idir. Is chan eil mi ag iarraidh an aon rud a tachairt a-rithist. Salann. A-nis, measgachadh. A-nis, tha feum agam tomhais an uisge. A-nis tha feum againn ri measgachadh a-rithist, ach leis an uisge. A-nis, tha sinn a' dol a chleachdadh ar làmhan. Tha mi a' smaointinn gun do chuir mi cus uisge ann. Tha seo gu math bog. A-nis, tha feum againn a' feitheamh airson dà uairean no trì. Agus tha mise a' dol agus a' coimhead film. 'S dòcha, ach no, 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 no. no 's dòcha gun tèid mise a-mach a' coiseachd air sgàth 's nach eil mi air a bhith a-muigh fhathast an-diugh. Dè tha thu a' dèanamh? Dìreach leth-uair air fhàgail. Tha mi air ais. Agus tha e 10 uair an-dràsta agus seall mar a tha e a' coimhead. Tha mi an dòchas gu bheil seo mar a bu chòir dha a choimhead. Ah! A bheil sibh a' faicinn sin? Well, tha e eadar-dhealaichte. Ah. Seo. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e fhathast beagan bog. Ach, cha do mhothaich mi mar-thà, tha feum agam a' feitheamh airson trì cairteal na h-uair a bharrachd. Bidh mi ag ithe aran aig meadhan-oidhche a-nis. A-nis. Hello. Tha mi air ais. Tha e 5 mionaidean gu 11 an-dràsta. Ach tha mi a' coimhead ris an aran seo, so. Am bu chòir dhaibh a choimhead mar seo? A-nis san àmhainn. Seall seo. Ooh, oh my God, chan eil seo glan idir. Oops. Oh well. Tha mi a' smaointinn gu bheil e réidh. Tha e 25 mionaidean às dèidh 11 an-dràsta, ach tha mi a' coimhead ri seo. Tha feum agam iad a phacadh airson 5 mionaidean, agus so an-dràsta tha mi a' dol a dhèanamh cupan tì. Seall sin. Tha aran an rud as fheàrr san t-saoghal. Ach aran agus tì. Aran le marmalade a rinn mo mhàthair. Agus tòrr ìm agus tì. Tì Earl Grey. Dìreach an rud as fheàrr san t-saoghal. Okay. Tha mi a' dol a dh'fhaighinn pìos eile. Air sgàth 's gu bheil tì fhathast agam. Tha e meadhan-oidhche an-dràsta. Dè tha mi a' dol a dhèanamh? Tha mi a' dol a chur crìoch air an cupan tì seo agus dol dhan leabaidh. Mar sin leibh airson an-diugh.